makan mana lai sekarang aku di tampena darami di moko basamu hai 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 di moko basamu wahai saudara ladaihi wali la ilaha illallah nada paham di hati hai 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 paham di hati oh dijadikan cermin di langit dan di bumi di langit dan di bumi lai pamandang siari vio majunan di sini onde majunan di sini lada mali lada nyomalam hai lai malam dang diri mali diri yo di dalam diri layado hati layado majasi dipandang nan lahir nan batin terkasih hai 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 batin terkasih Allahu Rabbi Tuhan kita Nabi Muhammad pemeluk kita wahai sahabat tola saudara assalamualaikum kasidang basamu agala batana mananga curito malumi ko selawat terakhir di kami badu adapun tangan setiap kita adapun jari banyak limo hukum wajib di kita pertama sahadat sumayang kedua ketiga berzakat kafe puasa kalimo nanya kiaten puasa itu sebabnya jari na limo ya kiwani jo kalau hikmahnya ke dalam negari dan mula pertama siap jari semisaraku di dalam negari kau coba tanya pagi yang kedua telunjuk anak maunya jari semisarang saja pandai di dalam negari kau penunjuk
dan ini ketiga panamu si jari mati. Daripada kawan tagak tertinggi Sabisa kuat negara berani umpama tentara dengan bapa polisi kafe panamu si jari manis. Sabisa kayu di dalam negari kau tua pelake kanin tanyo kodi kasalam tenggang di anak negari nan kalimu kalingkian kete sekali. Umpama ayah dari dalam negari nan balimu itu kuda semua pakai. Apa karajo tak mungkin selamat apa dijinjau ke semuanya bari. Ke dalam negari nanya tu bagi itu nembalimu itu kena setuju. Apa karajo tak mungkin maju seorang melo lain mengganggu kok pasal dia paham alim je pengulu orang banyak dicakap ragu entah ke sini entah ke situ. Sabuanyo lagi nanaka dalam sidang banyak kejadian di masa sekarang. Walau di kota Padang, biar di Batu Sangka, walau di Padang Panjang. Biar di Solo, walau di Halan Panjang, biar di negari awak, walau di negari orang, biar di kampung awak atau di kampung orang, biar di kemanakan awak, walau di kemanakan orang, biar dia di awak atau dia di orang. Kalau biar mana kan gadi-gadi, juna bujang-bujang, jo kalau gadi-gadi kak kita bilang, suku memakai jarang-jarang, lai besar pensil kesingko pinggang. Ngeri di padang kalau lelaki-laki jo kaki-kaki kini lo pakai galang talingo kini lo pakai subang laba tambah puluh jo barang panjang rambuin hitam laba colo pirang tahu baba bantu aba bolu musang kadang-kadang bantu kan neran dah beracun nilalang. Kadang bantu anda baru kadang dari sesali kini lah banyak nanti bawa banjir bandang. Iyo aduh telabi yang terjadi ke Padang yaitu panamu kalau dogada. Kalau dicari di zaman sekarang rambutnya lah pirang macam iyo nama musang. Lepas di Sumatera Barat dia di kampung Gadang lasa lupa sajo sawah ladang belum balik dan tulah pulang aja. Iyo dekmu Jombang penonton kini tinggal yang bujang-bujang ni. Ibarat oto nindak bakandang saling mendapat kapan deh hari dah siang kita dalam jomblo bojo lai tala pialai yogana tuan kumalin di emogo ode ananda tuan kumunir telai kanado okul
itu tuanku piralala bekapatan Anganku aku ladunyo lele kababa hari itu Ala desa bana lanyo bonan dijaga hatiku tapi indah doba indah aku Oh apa dia itulah ujian dari nanaku Oh asote tapi bela kabanaran lanan takdir imuku Iyo delay ambillah hikmahnya de tuanku nan antibo Ode piral kapatangan aku sampai beliau ke makanya Iyo de begitu lah membawa berkah kejadian ka patangku sampai laliau umrah ladika patang anakku Iyo de mana pela umrah nama baru lah delay tua anaknya desa sudah bulan puasa beliau mungkin lebar ajodoh Iyo delay pasang lanalani aide tuanku Begitu aku munir lain dan kagak mirip curano Oh karno Iyo delay kalau lari cali jali amir itu deh Elino Dikali dari ladenya jauh mirip cubapa harmoku Iyo de begitu nanya misalan untuk tuanku Jomudo Ode baliyo banapa sumut maina rohani namoha hatinya Iyo de begitu nanya banalan juga lauri Ingkiro sabana matembaat Nur Muhammad baca hayoka amuku Ailala mola batamu lala mola Aduh lagi nilai nyoda pela debatamu Umuko lagi pondok la pesantren darul ulumana Amonyo delai gendong ladenyo ilmu ladekan jadi Ijo Elala mo tuanku munir sabana baga Ahayo Modela kami tuanku kita usah salata Harimu delay karanan nyo kami hanyo kara biaso Gara-gara tukang silawan laden tukang itu Burito Lai pala malay nyo lama iyo malam Anganku delai nila desambuang dari kami Aduh delai antar Lai kanamu delai antar yoga tidur Oh ilah illallah ya Maulai ya Maulai Muhammad Rasulullah Nabi Allah Iyo legal jadi do
ayam mulai menteri sama menteri Lainadu dari dunia dari Nabi Allah Allah oh ya ya oh Lokomotif laikan jadi Laikan pengajian lima pancing pada kita Agamu nanti sinam itu lay agamu itu Wahai saudara Ladaihi wali la ilaha illallah Dan paham di hati Hai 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 paham di hati Oh dijadikan cermin di langit dan di bumi di langit dan di bumi Lai pamandang si Arifio majunan di sini Onde majunan di sini Lada mali lada nyomalam hai lai malam dang diri Mali diri yo di dalam diri Layano hakiki layano majasi dipandang nan lahir nan batin terkasih hai batin terkasih Pandangan batin terkasih di dalam nan batin rahasia tersembunyi hai rahasia tersembunyi Di dalam nan batin ni rahasia tersembunyi oleh rahasia tersembunyi kalau rahasia Nabi jangan de memandang lada Nabi jangan de memandang Oh dari nanaso inyo berdilan Ladi simpan Samonyo disatukan pandang Mana kunima Lai tampenyo hilang Lai manola tuan Lai mana bija sanno Hai mana bija sanno Manola tuan lain biasano Lai pandang labuan Oh di dalam bijo hai di dalam bijo Iya kena bela diri siapa lada nada punyo lada siapa kode nada punyo Yang lain tahan batangan di musim apabila di musim lada pabilo hai katul lada marusit iyo alumna kita lada sama lada nyomalam lai baba kena nyoruku Lalun layado lai sama to lalim bago adam hai balum bardampo Hai dalum bardampo Lelai balum lada baribu lada lelai balum jode barabapu Nilai balum labasarugo iyo balum banarago Iyo lai nur Muhammad di dalam alam munyo di situ iyo mulo kambangnya Nabi Jona ada satu dari situ lada ya satu Jo kalau dipandang la indah baruku Jo kalau dikago iyo indah taso bagiku bana olah si padanya Tuhan di luar bukan di dalam bukan baru pone putih do hitam dengannya itu oh kita masalah
Pada Tuhan dihampirkan mati desa silam jalan. Jangan begitu oleh kita sekarang disatukan kali lari kata pegang. Mayona taguai lai wujud lan diada di mana ingo kalau tarabang ko balun lan nyo tarang lan bagi tu lan jalannya lari kepada guru lari jumul tanya lai karano nyo jalan nene de banyak simpangnya janji ko sampai dari ajal ko tiba tambah samparon no lumpua iyo mangko bajaja samparan no la de nyo butu la de la mangko la kaman nampa samparon no nyo mati iyo mangko bagara nalai tando alaman para batula hayango la konta iyo nai la omba batulina wadi sila la paham la talata iyo ahai la sudaro iyo andai lai dan tola odai kana ya diri iyo pandana la Tuhan la kubola iyo la uji la batula iyo jo inta lai timbang la iyo la batu obare iyo joringan kaputusan da iyo nyobandana nanai kapadola iyo nyo Tuhan keputusan iyo alemu kapadola iyo nyo iman iman iyo di hati cara mila iyo de Tuhan hai tubuhla iyo de kita fi'illah iyo de Tuhan sifat iyo di Allah batillah iyo de insan la jadi iyo rasulnya di soal dan pengajian Polapian dari itu nenek kok hilang apa nyuruhkan pun tuang iyo lanyoy ayah pina iyo la padam karatib da iyo balipe juru tulis iyo bajalan lai kapadola iyo siapo Nilai kita iyo tanyokan da iyo la pulang kapado da iyo lautan Nanjo kalau iyo nyolawi Dijadi iyo kan sampai Salamu la iyo la monyo Kole indah da iyo kan karam Hai begitu la iyo nyobana Oh di dalam DP ngaji
nan di dalam naik pengajian oh agama dayo Islam oh lainan sabanayo oh lai kita oh lai mama dengan wahai dayo sahabat oh ditolan dayo saudara dari soal pengajian oh sekianlah dulu dibaca mungkin sekian dayo dahulu dari kami dayo badu dari onan lagi sao uyo mulo para tamu onde panala iyo Arjuna oh bilangan dayo kadu oleh toleh bermain Naji subuh hari nangko oh seorang de memang muda oh seorang dayo latu Delai sungguh pun ala tua lainan baminya jua onan seorang masih sumui robe onan seorang labo tak muncuannya seorang labarana seorang masih yo belum mado oh seorang laba 70 ibarat karam binyo tuo tetapi kalau nan mudo dengan mungkin ibarat karam bihampo Indah baba indah jadi ne apa kalau karam biada iyo nyo mudo aye nyo maninde samparono Layo nyobana oleh apa nande mahambo kalau karam biemu tapi dia sayang isinya manalemu nyoba gitu nande nyobana sewatu nalawum pamu begitu lani salan oh sewatu lanyo contoh tapi karam bila denyo mudo sapi baraye de samparono iyo yo kalau garam itu sabana yo banyangan de minyanyo kalau karam bila denyo tu tampurong karela kunte kasaya denyo pulo Nenayo banyangan nenyo bana datang ke kampung lade manjojo dengan desa bila denyo masih laku dan kunte patana pulo iyo ayena de garam dia iyo lape hawin jodago kalau aye karam dia denyo tu memang gak masa mai dera sonyo masam nan iyo masam neste iyo juga lagi panco tetapi na iyo la denyo pulo isinya putih samparono bisa diambil mambuwe santan bisa dibuwe de minyak pulo panggoryang ayam lama sama tomato Begitu nani yola denyo bana kagunuan garam dia denyo tu kalau de minyak oh denyo harum diberi untuk kasambalado makan samparono serola dibuwe nyo walau la denyo pade sang ini la apo tapi na no
saan nana ambo akan desalalah detarimo iko sebagai kunci kasa jodi pagi hari lah kini nangko sebagai naniola de pahibur tuang kule malinan ladimugo bagi tukarano tuaku lada denyo gitu de banyak masih jomblo jo alias nanalun de babi ni bagi tujuh kalau ladi baco kisah saudara de puas sobadi yo mungkin akan bahusaho pasangan niyo ay mulani ay darinan niyo ay saat nangko mana tuaku di siko dan masih hidup dalam jomblo yo mulai di hari lah de nyorayo tapi jodoh kalau dikiro untuk barale de syukuran pagi kami tu kasih lawat nako antara panala dengan ode lagi sojo pana Arjuna kami badu dengan niyo ay insyaallah de kami iyo ay manaribu dah paralu dia dan nyopiti kami tu kasih lawat dan nyonangku asalai dapet tu aku jodoh dengan ikhlas kami mengabang lasuri kahinan iyo nang nenyo hibur di rumah tuang kula isuanyo tapi sekadar pambali de minyak onda atau sekadar pambali de minyak oto salah dari pambali de minyak oto 3 bulan dapet untuk kepala iyo bagi tunan de nyobana iyo jo kalau nala dibaco jo kalau tuang kuda nyomalin iyo jo kalau nala dibaco memang yo kalau nande batambua iyo akan nala isuako na kami kawani de nyobana sa minggu paine yang adaro pagi tunan kalau lah kabatam mungkin baponi kami dijadi nyo atau iyo lah de nyo itu sebagai iyo orang baco-baco jadi lai dahulu lah dari kami nada badu dari ayah dalam pisau nan mulo nan para tabu yo panna Arjuna iyo bilangan kadungo ikola dari akan ojo jambu jang nangko masih nemu jambu jang di dalam nama dojo nalun nan babin ni nalai sampai nan kini ko ay masih lare yo dojo iyo dojo nan manango lai nakani lada jogi bulan di pagi lai hari nako Nilai maaf lah dipinta lah kepadonan lah tuo-tuo Ami la bilalang ala kupu-kupu paci-paci alun bulih badini sebelum jadi lai tuangku Alapu ami bila lah kupu-kupu pakai lain abadini dewang si kolun katuju Ami la bilalang ala kupu-kupu talapa pamilya bini la dape bini sagadang kasu Alapu ami bila lah kupu-kupu pamilih habang abadini tapi dapat banyak kutu magano la jojong sang kalabahamo magano tajujang sang kaabamo dan papiti kau lai lagola kadiko dan babigi kau lagi nasi kora magano tajujang sang kaabamo magano la jojong sang kalabahamo aku ami bila lah kupu-kupu ay baila na inilayo itu nakadiru Ami la la kupu aku pamilya bini la dape bini panu de panu Alapu ami bila lah kupu-kupu disuruh kabuki tinggi nyobai malalala dekat sumpu Ami la bilalang ala kupu-kupu aku pamilya bini la dape bini la bantu hantu magano kajujo sang kabaha
bahamu magano dan magano tajujung sakala bahamu Katiko dan bapiti upialai gala katiko indah bapiti upia adia kara babia Katiko dan bapiti kau imbau abang sayang Katiko dan bapiti kudu dan kau longkang magano dan magano tajujung sangka bahamu magano dan magano tajujung sakala bahamu bila lang kuku pakiang lay maraton pagi ado udang di balia batu ami la bila lang ala kuku pagi na babini tapi calon bagi palsu alapu ami bila lang kuku adi calian juga lamani sayang sakete adi bisu bagi tunyo bana delai boni la de nyolaku irama larinyo itu iyo kan sudah lah nyato itu kuela nande kamba todo tambahnya walau suaronyo kami memang bare kini taraso Lai suara bareng mungkin iyo nama taraso kiripit hai tulang bawang kalau bibir tergigit sakit bukan kepalang keripit hai tulang bawang adia gilo lada kabuki udah gilo lah kepadang panjang ding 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 walaupun sakit memang tidak dirasa itu karena adanya rasa bisa menghilangkan rasa sakit dan juga bisa membawa ke rumah sakit keripit hai tulang bawang geser agak sedikit karena adik pianggang keripit hai tulang bawang adik gilo mengari di iyo abang pembaye utang keripit hai tulang bawang adik tukang sabi biar abang tukang tongkang keripit hai tulang bawang abang masang lepala siti adik tukang sambil lamang deng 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 ding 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 walaupun sakit tapi tidak terasa itu karena adanya rasa cinta bisa menghilangkan rasa sakit dan juga bisa menimbulkan penyakit rata keripit hai tulang bawang tangan nambola saki-saki saja sanjol menggugua dulang keripit hai tulang bawang pajorong pergi ke bukit mencari siamang gadang hai tunglah keripit hai tulang bawang kalau Pak Jorong ke bukit tolong balian ngambo pisang mana yo itu dudunyo tulang bawang iyo Allah lah kami bari nanti malam nan sekarang kami ladang yo bari yo suaro la kurang hai suaro nalala tia iyo suaro nan kurang jadi dahulu di kami badu panah lada arjona nan mulo para damo lagi sau bilangan kadu silawala kompor mila di subuh anang tokan no bakan kami lada badu apa lagi lada tuang kurang minandi
je ado jajaleo. Adulah maha tua jo kalau dikira dah barang ada nyobaan. Kita jadi dopo-wapo. Tua iyolah tuangku kami kaya jua. Nisa Allah kami bacuri itu. Iyolah begitu bananan di subuh nanto. Walau badan lelati-lati walau leno. Seorang nalalati, seorang nalaleno. Dan seorang disinggalang, seorang disaruaso. Iyolah seorang abana jo kalau dikira. Begitu banalan di malanaku. Begitu misalan sawatu contoh. Ujung pesilawat kita dapat ditinyo. Kita sajo pati dari nanto tu. Nilai sari ketadang halad jarang basuh. Jarang batamu di akhir curito. Diru olah daripada boto. Awana santiang di bidang sagalonyo. Nilai awal nomor 1 lah kawan nomor 2. Tala de kalangi ijo laina monyo. Bungkui lah noga tangan ada isinya ampun. Tumbuh api tua di kami badu. Maka demo dojong ka samparono. Hewa katunyo tuojo kalau dikira. Dan indah lah dikenahi di kamatinya. Sekolah dunia takkan bangsa lamonyo. Kacapati jabapati kacapao bapao. Nilai orang sadonyo dianggap remeh saja. Iko lah pituan dan owalan biasa. Dangal dekan bananan di akhir nan curito. Kabalo kabau kadalam para kabau di elo nan jo tali. O tali la pau awak nan baga la pula ke rumah takui de bini.